Caritas Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Lamkaltu a ngan pahnih a hme pakhat in 11 tiang. Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte cu hmunkhat ah an i pum. Chikkhatte ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fakpi in a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meisik he aa lomi leiṭe an hung chuah kha an hmuh hna i cuka i a ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. Cun Jerusalem khua chungah vawleicung khuazakip in a rami Judah mi an um liote kha a si. Cu hna cu biaknak lei i aa zuam ngaingaimi pawl kha an si. Cu thawng cu an theih tikah mi tampi an i pum. A zummi hna an holh tikah khan midang aa pum vemi hna nih khan kanmah holh in an holh tiin an rak theih cio tikah khan an khuaruah a har ngaingai. An lung a suk ngaingai hna i hiti-in bia a chimmi hna hi Galilee mi an si ko ṭung. Zeitindah kan i chuahkehpimi holh cio holh in kan dihlak in kan theih kun hna? Kannih cu Parthia ram hna, Media ram hna, Elam ram hna, Mesopotamia ram hna, Judea ram hna, Kappadosia ram hna, Pontas ram hna, Asia ram hna, Frizia ram hna, Pamfilia ram hna, Izipt ram hna le Libia ram chung i a ummi Sairin khua pawng ram hna in a rami kan si. Cun a cheu cu Rom khua in a rami kan si. Judah mi kan si ah, Judah phun aa hrawmmi Jentail mi kan si ah, cun a cheu cu Grik tikulh le Arabia ram in a rami kan si fawn. Asinain Pathian nih thil lianngan a tuahmi hna kha an chim tikah an chimmi cu kan holh in an chim tiin kan theih cio hna, tiah an ti. Pathian bia a si. Nihin a voihnihnak Baibal kan rel dingmi Korin kuat khatnak a ngan 12 a hme pathum in pasarih, 12 in 13 tiang. Cucaah cun Pathian Thlarau i a hruaimi hna nih cun Jesuh cu chiat ko seh an ti kho bal lo i Thiang Thlarau i a hruai hna dah ti lo ahcun Jesuh cu Bawipa a si an ti kho bal pek lo. Thlarau laksawng hi a phunphun in a um, sihmanhsehlaw cu laksawng vialte a petu hna cu Thlarau ṭhiamṭhiam kha a si. Rianṭuan hi a ning tampi a um, sihmanhsehlaw a rian kan ṭuanmi cu Bawipa ṭhiamṭhiam kha a si ko. Rianṭuan khawhnak hi a phunphun in a um, sihmanhsehlaw cu bantuk ṭuan khawhnak a petu hna cu Pathian ṭhiamṭhiam kha a si ko. Thlarau kan chung i a um kha phun khatkhat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si. Thlarau nih cun pakhat cu fimnak bia chimthiamnak a pek i hngalhnak biathuk fiang lakin chimthiamnak a pek. Khrih hi nge tampi a ngeimi pum bantuk a si. Nge cu tampi an si ko nain pum cu pakhat a si ko. Cu bantukin kannih vialte zong hi Judah mi kan si ah, Jentail mi kan si ah, sal kan si ah, miluat kan si ah, kan dihlak in pum pakhat chungah khan thlarau pakhat nih tipil a kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat kha din awkah pek kan si. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Johan a ngan pakul a hme 19 in 23 tiang. Zarhpini zanlei sang tlai nawn ah khin a zultu hna cu an i pum i Judah upa kha an ṭih hna caah inn an i hrenh khumh. Cun Jesuh kha a ra i an lakah cun a hung dir. Nan cungah daihnak um ko seh, tiah a ti hna. Cu bia a chim dih cun a kut le a hnak kha a hmuhsak hna. Bawipa an hmuh ṭhan caah a zultu hna cu lunglawmhnak in an khat. Cun Jesuh nih cun, Nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kaan thlah ve hna, tiah a ti ṭhan hna. Cu bia cu a chim dih in a thaw a chuahhnawh hna i, Thiang Thlarau kha hmu ko u. Mi kha an sual nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam an si ko, nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaihthiam lo an si ko, tiah a ti. Khrih thawngṭha bia a si. Tucaan cu halmi tete zaihla sung dawh kan ngeinak caan a si rih lai. Ka ṭhawnnak hna le ka thazaang, puarthau le ruamkai in mi cung cuannak ah ka rak hman tawn liamcia caan chungah. Muisam pumrua dawhnak hna le lenglang thil hna hi sunglawi ngai in ka ruah tawn. Siseh, kei ca santlaihnak an ngei lo. Kan hun vialte kaltak in Bawipa na sin ka ra. Mi ding mi sal ṭha ka siter. Nun thar in Bawipa hung ka hruai, zungzal in zumhtlakmi ka siter. Ka sining le ka zeizong le na rian thiang ah hung ka pek ko mu ka Bawipa. Vawlei chawva rumnak hna le nuamhnak zalennak vialte hi Bawipa na dawtnak he cun zeichim tlak rak si hrim lo. Sualnak in a khatmi kei hi dawtnak in na hnak ka rahnak ka ten minung hi zei ko hme kan si Bawipa. Ka nun hlun vialte kaltak in Bawipa na sin ka ra. Mi ding mi sal ṭha ka siter. Nun thar in Bawipa hung ka hruai, zungzal in zumhtlakmi ka siter. Ka sining le ka zeizong le ka rian thiang ah hung ka pek ko mu ka Bawipa. Ka nun vialte kaltak in Bawipa na sin ka ra. Mi ding mi na sal ṭha ka siter. Nun thar in Bawipa hung ka hruai, zungzal in zumhtlakmi ka siter. Ka sining le ka zeizong le ka rian thiang ah hung ka pek ko. Ṭhialkamnak le ṭhanchonak ram kong he pehtlai in Hakha, Thantlang, Falam, Tedim le Tonzang peng ah kan chuak lut ngai. Khua upa te nih an chim ngaimi cu khuami hna an i ṭhialkamnak kong a si. Khuate mi kha khuapi deuh ah an i ṭhial hna. A bik in Thantlang le Hakha khua kan zoh tikah zeizat set ti cu kan chim kho ti lo nain inn thar le lo thar tampi kan hmuh. Cu nih a langhtermi cu khuapi deuh ah minung kan karh tinak a si. Cucu ṭhancho a si maw? Asiloah cucu thil ṭha a si maw? Si lo ti hi i el phu ngai a si. Vawleicung ah hin minung pasarih ah pakhat hi hmunkhat in hmundang ah kan i ṭhialkam. Myanmar ahcun minung pali ah pakhat kan i ṭhialkam ti a si. Cu chungah cun Chinram in aa ṭhialkammi hi aa ṭhialkammi hi zatuak in a tam bik ah kan i tel. Kum 2014 kum lio i milu relnak nih a langhtermi cu ram chungah hin 100 ah 70 70% hi khuate ah an um i a tangmi 30 30% hi khuapi ah an um. Tuhnu kum zeimawzat ahcun 50 50 ah aa cang lai ti a si. A ruang cu khuate in khuapi ah minung kan i ṭhialkam deuh lai an ti. Kum 2016 kum i hlathlainak kan tuah ning ahcun Chinram chung a ummi milurel i a let khat tluk kan si. Kawlram chungah a um ko nain Chinram leng a ummi milurel hi Chinram chung a ummi milurel nakin a tam deuh rih. Ramleng i a ummi hi singhnih in singthum kar hrawng kan si lai tiah kan i ruat. Cu nih a langhtermi pakhat cu Chinram hi kan chuahtak ngaingai tinak a si. Ṭhialkamnak kong an hlathlai tikah a ruang a phunphun a um. Ral ruangah a zaam i aa ṭhialkammi kan um. Zatlak puicimh ruangah aa ṭhialmi kan um. Sifah tuk i ṭhatram ruah ah aa ṭhialmi zong kan um. Fimnak cawn duh le rian kongah aa ṭhialkammi zong kan um ṭhiam. Khuakhat in khuadang ah, khuate in khuapi ahcun ramkhat in ramdang ah tiin kan i ṭhialkam. Kan i ṭhialkam cio ning zoh tikah a lam aa dang, a hmun aa dang i a ruang zong aa dang cio. Aa dang cio. Cucu a si i Chinmi kan i ṭhialkam ning kan cuanh tikah 1988 kum hnu ah hin a tam khun. Cu hlan ahcun ralkap tlak a rak um nain cutluk tam an rak si lo. Mizoram ah kal i thil zuar le rianṭuan dih hnu ah rak kir ṭhan a rak si tawn. Asinain huamsam tein a pem thaimi zong kan tam ngai. Cu dih cun India, Mizoram pinlei le Malaysia ah kan kal ngai. A lang in kal i kir ṭhannak in pem lamhnak dirhmun kan hung phan. A kenkip ah kan i ṭhek ṭhen i kir thai loin a um lan ding zong tampi kan um. Cun atu lio ram ṭhanchonak nihin Chin ram leng ah a kan chuahter ṭhan i khuate ummi zong khuapi ah an rak ratter ngai. Cu lawng si loin Chin a si lomi miphun dang hna zong Chin ram chungah an rak lut thluahmah. Hihi rian le thil sining nih a chuahpimi pakhat a si i miphun dangdang sin i kan va phak bantuk in miphun dang zong kan sinah an rak phan thluahmah ve an rak phan thluahmah ve cang. A bik in Chinmi nih kan tuah duh lem lomi rian vialte midang nih a kan ṭuan kanh dih ngawt cang. Kan ṭuan tawnmi rian lila zong atu hi a kan chuh thluahmah. Chimceih bikmi pakhat cu zeiruangah dah kan pawngkam rian hi kanmah nih kan ṭuan duh hna hnga lo timi hi a si. Rian kan i nautat timi le kan thiamnak zung tuaktan tuk lem loin hlawh sang tuk kan i hauh timi hi a ruang a si kho tiin an chim bikmi an si. A thiam tukmi kan si i kan zung a ṭhat ahcun kan i hauhmi hlawh a san zongah a phu ko. Asinain a zung aa dawh deuh ṭung i hlawh niam deuh an i huah pinah a fel deuhmi an si ahcun miphun dang an si zongah kan i thim awk a si ko lo maw ti kha fak ngaiin an chim cio. A cheu cu kan i hauh zat a kan pek lo i rian loin kan um peng zongah a poi lo tiin kan um. Cu lungthin cu rianṭuan a duhmi lungthin si awk a si maw? Rian kan ṭuan cio hna i kan nehnang zohnak in a langmi kan zung thiamnak nih bia tampi a chim. A caan kan upat le pat lo zong nih a chim. Kan chim bantuk tein kan tuak tak le tuah tak lo zong nih a chim. Mi upat ṭihzah tein rian a ṭuanmi kan si le si lo zong nih a chim i rian cungah dawtnak le zawnruahnak lungthin kan ngeih tak le ngeih tak lo zong nih a chim. Cu vialte cu kanmah nih kan i chimthiam len a hau lo. Kan cawlcangh, kan umtu hoiher, kan nehnang le kan zung nih a langhter dih. Cucu midang nih a kan tahnak a si. Ram aa thleng i ṭhatlam deuh kan panh tiin kan ruat cio. Cu nih cun ṭhanchonak a hon luhpi thliahmah. Ṭhanchonak kan timi hi pumpak in, chungkhar in, sang le zawl in, khua le ram tiin a ṭhangcho i a hram a feh a hau. Cu a fehnak dingah cun Kan lungthin in aa sem i cucu kan tuahsernak ah a langh a herh. Kan lungthin le kan rian le kan tuahsernak, kan nehnang pawl vialte aa pehtlaih lo i a ci a ṭhat lo ahcun ṭhanchonak cu kan caah thil ṭhalo ngai a si kho. Tumchuknak tu a si kho. Rian kongah kan lungthin kan siarem a herhnak a tampi. Cucu kan ṭhatter khawh lo ahcun kan inn le kan lo, kan ram le kan miphun ṭhanchotertu si loin a mui a chiatter chintu a si kho. Midang nakin a fel deuh, aa zuam deuh, a ṭha deuh le zung a thiam deuh kan si a herh i cucu kan lungthin ah fek tein hram a bunhmi a si a hau. Pakhat ruah ding cu ṭhanchonak le ṭhialkamnak nih hin zei bantuk ṭhatnak dah a chuahpi i zei bantuk chiatnak dah a chuahpi ti hi a si. Chinram chungah hlathlainak kan tuahmi nih a langhtermi pakhat cu khua le ram ah tar le ngakchia deuh lawng an tannak le i hrulhruainak ah bochan awk an tlawm deuhnak kong a si. Kan i ṭhialkam tikah innchungkhar le unau, sang le zawl, khua le ram kan i ṭhekṭheng ning, kan thlavai a kiannak le kan tlin ti lonak zong an langhter. Aa ṭhialkammi nih an hmuh khomi te a kan kuat i cu nih cun chungkhar, unau le khua le ram a ṭhanchoter a timi zong an tampi. Cun lam le sul, ti le mei te hna le sianginn, sii-inn te hna zong a ṭha deuh ti zong an chim. Fimnak lei zongah kan ṭhangcho ko an ti nain Chinram tanghra onnak cu a ṭha deuh hlei tuk lo. A chiatnak, a ṭhatnak cuaichun tikah kan hmuhning aa khat cio lai lo i chim cio usih law tampi chim awk kan ngei cio ko lai. Ṭhialkamnak nih ṭhathnemnak le ṭhanchonak tampi a chuahpi bantukin chiatnak le lohtlaunak zong tampi a chuahpi ve ti khawh a si. Cu ve bantuk cun ṭhanchonak kan timi zong nih hin ṭhatnak tampi a chuahpi lioah chiatnak zong tampi a chuahter chih khawh. Ṭhanchonak nih a kan luhphuah tikah kanmah le kanmah kan i check ve a hau. Kan i ready set maw? Ṭhanchonak nih a chuahpimi thilrit hi kan phurh kho in kan tei set lai maw? Ṭhanchonak nih a herhmi thimnak le fimnak teh kan ngei maw? Cu vialte ruahset tikah fimnak le thiamnak le theihhngalhnak tam deuh, thuk deuh kan ngeih a herh hringhran. Chinram cu minung tlawmte lawng nih an um hnawhnak a si. Ṭhanchonak tam tuk lut sual sehlaw cucu kan dawi kho lai maw? Dawi khawhnak dingah zeidah a herh kun hnga? Tahchunhnak ah, Hakha khua ah hin zapi nih innhmun hna kan ngei kho ti hnga maw? Ṭhanchonak hi mirum ca lawng maw a si kun? A kapkap in fimnak le thiamnak kan ngeih lawngah kanmah nih kan ram caah lungduh tein rian kan ṭuan khawh hnga. Chinram leng a chuakmi kan miphun zong nih cucu kan ruah i hnakar ah kan tanh peng a hau ko hnga. Ramchung le ramleng zeitindah rian kan ṭuan ṭi khawh peng hnga? Kanmah nih kan ṭuan khawh ṭung lo ahcun miphun dang nih an rak ṭuan ko lai. Fiang tein pakhat chim khawhmi tu cu minung hi aa ṭhialkam miphun kan si. A caan a phak ahcun hmunkhat in hmun dang, ramkhat in ramdang ah ṭhialkam a hmangmi kan si. Kan i ṭhialkam tikah ṭha tein kan i timhlamh cia ahcun kan lam a tluang deuh i kan si a ṭha deuh. Ṭha tein timhhalnak tuah hmasa loin kan i ṭhialkam ahcun tlaihkhihnak zong kan tong kho. Hlenthawinak zong kan tong kho. Rian ṭha le hlawh ṭha zong hmuh a har deuh. Cucaah ka chim cia bang minung cu aa ṭhialkam miphun kan si i ṭhialkam rih ko hna lai. Amah belte ṭha tein kan i timhlam le timhlam lo tu nih ṭhancho le ṭhancho lo kong tampi bia a chim te lai. Ṭha tein a herhmi fimnak le thiamnak kan ngeih le ngeih lo tu nih kan sining a thleidan te lai. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Caesarea Philippi ah Khrih nih a zultu hna kha a hal hna. Mi nih, Mi Fapa kha aho a si an ti dah? tiah a hal hna. Annih nih, A cheu nih tipil petu Johan, a cheu nih Elijah, a cheu nih Jeremiah maw asiloah profet pakhatkhat a si an in ti, tiah an ti. An bialehmi kha a lung a tling lo i a zultu hna kha a hal ṭhan hna. A si ah nannih tah aho a si nan ka ti dah? tiah a hal hna. Cu tikah Peter nih Khrih Pathian a sinak ah rolung a bunh hngami a zumhnak bia cu a phuan. Nangmah cu a nungmi Pathian Fapa, Khrih na si, tiah a ti. Jesuh Khrih Khamhtu pa nih Peter kha na palh, na duhnak nih aan tei i ka ngeih lomi Pathian sinak kha na Bawipa sinak na pekmi a si a ti maw? Peter kha a palh ahcun Khrih lawng si loin dinnak a duhmi paoh nih Peter kha chimhhrin awk le a hmaan lomi ruahnak kha remhpiak awkah ṭuanvo an ngei dih. Khrih nih Peter kha na palh a ti maw? A ti lo lengah Peter nih a chimmi kha Pathian nih a phuanmi a si a ti. A zumhnak caah laksawng nganpi pakhat hmanh kha kaan pek lai tiin a ti i a chimmi kha a fehter. Jesuh nih Jonah fapa Simon, nangmah cu thluachuah a hmumi na si, zeicahtiah mah biatak hi minung sinin na hmuhmi a si lo. Vancung i a ummi ka Pa nih na sinah a phuanmi a si. Cucaah nangmah cu Peter na si kaan ti. Cun hi lung cungah ka bupi kha ka sak lai i thihnak nih a tei kho lai lo. Vancung pennak tawh kaan pek lai i vawleicung i na hrenhmi paoh cu vancung ah hrenh a si lai i vawleicung i na onhmi paoh cu vancung ah onh a si lai, tiah a ti. Matthai a ngan 16 a hme 33 in 19. A nak ngaimi van ah nimtleu a lekmi a langh khun bantukin Peter a zumhnak a phuanmi a langh nakhnga Khrih nih ṭha tein a sersiampiak. Hika ah Khrih Pathian Fapa a sinak cu Khrihfa hna nih Pathian fale kan sinak he aa dang. Khrih cu Pathian Fapa a sinak cu Pathian a sinak in a si. Pathian he cannak pakhatte a ngeimi a si. Khrihfa hna cu vel grace thawngin a si. Cu a si caah Khrih cu Pathian ngeihchun Fapa vel le biatak he a khatmi tiah mithiang Johan nih a aupi. Johan a ngan pakhat a hme 14. Caesarea Philippi ah Peter nih Jesuh cu Khrih Pathian a sinak kha a phuan. Judah mi hna an biaceihnak zung sang bik Sanhedrin ahcun Peter a si ti lo, Khrih hrimhrim nih a chim cang. Bawi Jesuh cu Pathian Fapa ka si a ti tiah sual an phawt. Judah mi hna phung ah mah bantukin a sualmi hna cu thihnak dan an pek tawn hna. Tlangbawi ngan Kaiafas nih Khrih kha huham rumra a ngei ngaimi bia kha a hal. A nungmi Pathian min chalh in na chim hrimhrim lai, kaan ti. Pathian Fapa Messiah cu na si maw si lo? Chim, tiah a ti. Matthai a ngan 26 a hme 63. Jesuh nih a si tiah a ti ahcun a thihnak ca kha amah tein sen a ṭhut ah a cang lai ti kha fiang tein a hngalh. Cu tikah thihnak in ka luat nakhnga tiin a sullam a phunphun a ngeimi bia kha a let hna maw? A Pathian sinak kha al in luatnak kha a kawl maw? I uk ak loin na chim cang tiah fiang tein a chim ko. Na chim cang timi cu Hebru miphun hna biachim ning a si i biatak na chim, na chim bangin ka si taktak a timi a si. Mah bia a vun theih tikah tlangbawi ngan Kaiafas cu a puan kha a thleh i cucu Pathian thangchiat a si, tehte dang ahohmanh kan herh ti hna lo. Pathian thangchiat bia a chimmi cu nannih nih nan theih cang, zeitindah nan ruah? tiah a ti hna. Annih nih a sual, thi awk aa tlak tiah an leh. Matthai a ngan 26 a hme 64 in 66. Sanhedrin biaceihnak zung in Khrih kha Pathian thangchiat in sual an puhmi nih hin annih nih Messiah sawhsawh si loin Pathian Fapa taktak ka si tiin aa ti tiin an ruah caah a si. A hmaan loin a chimmi a si ahcun biatak chim kha a duh lo caah a si lai i Pathian thangchiat a si lai lo. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.